poquitos que ya vimos, sino estas magníficas cebollitas. Para los que no sepan cómo funciona, cuando las arrojamos, explotan. Pero ya veremos qué pasaría si las dejamos cerca de la máquina Tesla. Le vamos a subir un poco. Ahí. A ver. Agarramos nuestra cebollita y la acercamos. ¡Ay! ¡Explotó! Ok, como acaban de ver, ha explotado. Vamos a hacer otra prueba. A ver, tenemos otra cebollita.